La petite Bo Peep a perdu ses moutons. Elle ne sait où les trouver, c'est ta faute. Laisse-les donc, ils reviendront, remuant leur cœur derrière. La petite Bo Peep s'est endormie et a rêvé qu'elle les entendait bêler. À son réveil, c'était toujours pareil, ils étaient encore égarés. Puis elle a pris sa petite houlette, décidée à les trouver, c'est tant mieux. Elle les a découverts, son cœur en a souffert, car ils avaient tous perdu leur cœur. C'est arrivé un jour quand Bo Peep errait, tout près dans un pré, là elle a aperçu toutes les queues étaient pendues en rang sur un arbre séché. Elle a soupiré et séché ses yeux, et par les vallons elle est partie, tenter comme elle pouvait, comme une bergère devrait, de recoller la queue des brebis. La petite Bo Peep a perdu ses moutons, elle ne sait où les trouver, c'est affreux. Laisse-les donc, ils reviendront, en remuant leur queue derrière eux. Montez pour faire un tour autour du monde. Le monde est immense, beaucoup de merveilles à contempler. Et nous allons traverser la mer. Ce sera tellement amusant que vous pourrez exclamer: partons autour du monde avec Bob le train. Dans les jungles d'Afrique jusqu'aux plages d'Espagne, les îles sur les tropiques où il y pleut tant. Youpi! Nous découvrons les montagnes enneigées de l'Himalaya. Courons autour du Taj Mahal pour rester en forme, et appuyons-nous un peu sur la tour de Pise. La grande muraille de Chine est un super parcours. Contemplez la statue de la liberté juste dehors. Les pyramides d'Égypte, haute glace de l'Ukraine, les vignobles de France où l'on fait du champagne. Regardez tous les poissons colorés de la grande barrière de corail. On disait à côté des kangourous, regardez les pingouins se dandiner et leurs voleurs se reprogner. Grimper au sommet des plus hauts bâtiments à Dubaï, contempler les trésors du Machu Picchu depuis ce sommet. Des îles Galapagos au plein de Mongolie, les châteaux Normandie et leurs mystérieuses légendes. Vous vous êtes bien amusé autour du monde? Revenez très bientôt pour un nouveau voyage. Rencontrons la souris Hickory Dickory avec Bob le train. Hickory Dickory Dock, la souris monte à l'horloge. L'horloge s'en est un. La souris descendit. Hickory Dickory Dock, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock.
Hickory Dickory Dock. La souris monte à l'horloge. L'horloge sonne à deux. La voilà qui rentre en bas. Hickory Dickory Dock. Tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock. La souris monte à l'horloge. L'horloge en a trois. La voilà qui s'enfuit. Hickory Dickory Dock. Tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock. La souris monte à l'horloge. L'horloge en a quatre. Elle tomba au plancher. Hickory Dickory Dock. Tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock. La souris monte à l'horloge. L'horloge en a cinq. La souris plongea. Hickory Dickory Dock. Tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Hickory Dickory Dock. La souris monte à l'horloge. L'horloge sonne à six. Cette souris t'étala là. Hickory Dickory Dock. Bonjour les enfants. Vous voulez chanter la chanson des roues sur le bus avec Bob le train? Les roues sur le bus tourne et tourne, tourne et tourne, tourne et tourne. Les rues sur le bus tourne et tourne partout dans la ville. Les essuie-glaces sur le bus font swish, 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 swish. Les essuie-glaces sur le bus font swish, swish, swish partout dans la ville. Le klaxon sur le bus fait bip, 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 bip. Le klaxon sur le bus fait bip, bip, bip partout dans la ville. Les fenêtres du bus montent et descendent, montent et descendent, montent et descendent. Les fenêtres du bus montent et descendent partout dans la ville. Les rues sur le bus tournent et tournent, tournent et tournent, tournent et tournent. Les rues sur le bus tournent et tournent partout dans la ville. Bonjour les enfants. Vous voulez rencontrer Miss Polly et sa poupée avec Bob le train? Miss Polly avait une poupée qui était malade. Alors elle appela le docteur vite, vite, vite. Le docteur arriva avec son sac et son chapeau. Il tapa à la porte avec un toc, toc, toc. Thank you.
Il examina la poupée et sa coupe à la tête. Puis il s'exclama, Miss Polly, mettez-la vite au lit. Il écrit sur un papier pour lui donner un médicament. Je reviendrai demain matin, oui, je reviendrai. Miss Polly s'occupa de sa poupée avec amour. La couvrit d'une couverture et éteignit les lumières. Le docteur revint le matin, l'examina puis sourit. Je constate que votre poupée est en pleine forme. Je constate que votre poupée est en pleine forme. N'était-ce pas plaisant? Miss Polly aime tant sa poupée. Vous connaissez l'histoire des cinq petites formes? Elles ont fait des bêtises. Cinq petites formes sautaient sur le lit. Carré tomba sur la tête. Triangle appela le docteur et le docteur dit: arrêtez de sauter sur le lit. Quatre petites formes sautaient sur le lit. Triangle tomba sur la tête. Étoile appela le docteur et le docteur dit: arrêtez de sauter sur le lit. Trois petites formes sautaient sur le lit. Étoile tomba sur la tête. Ovale appela le docteur et le docteur dit: arrêtez de sauter sur le lit. Deux petites formes sautaient sur le lit. Ovale tomba sur la tête. Cercle appela le docteur et le docteur dit: arrêtez de sauter sur le lit. Une petite forme sautait sur le lit. Cercle tomba sur la tête. Carré appela le docteur et le docteur dit: mettez ces formes au lit. Et toutes les formes sont allées se coucher. Au revoir. Mais qu'est-ce que le ciel est noir aujourd'hui? Et qu'est-ce qu'on entend? C'est le tonnerre. C'est le tonnerre, c'est le tonnerre. Entends-tu? Entends-tu? Et la pluie qui fait floc, et la pluie qui fait flac. Quel déluge, quel déluge. Oh un éclair, oh un éclair. L'as-tu vu, l'as-tu vu? Et la pluie qui fait floc, et la pluie qui fait flac. Quel déluge, quel déluge. C'est le tonnerre, c'est le tonnerre. Entends-tu, entends-tu? Et la pluie qui fait floc, et la pluie qui fait flac. Quel déluge, quel déluge. Allons, rentrons à l'intérieur, nous sécher avant de prendre froid. À la prochaine fois.